Kwilali ephila ubomi bentshontsho ngenxa yolwaphulo-mthetho, ukubiwa kwemfuyo, ukubulala kunye nokudlwengula kuxhaphakile kule lali. Kule veki iphelileyo kuhlaselwe abantu abathandathu kwindawo yentselo ePholela. Abathathu baswelekele kwindawo yexhwayelo, omnye waswelekela esibhedlele. Abahlali banyanzelisa ungenelelo olungxamisekileyo lukarhulumente. Kuba le ngingqi iyingingqi enkulu thina sipha phezulu average. Singawuboni kakuhle kuba kaloku abafikeleli zonke ezilali. Ubonakala ukuthi ninzi into eyenzekayo nokuthengiswa kwe-drugs. Amalungu eqonga lamapolisa asekuhlaleni kule lali akholelwe kubeni asisigculelo sabophuli-mthetho. Iinkosi zithi ayisalawuleki ngoku imeko kule lali. Bathi abasenawo namagunya okuqobisana nokunyuka kwamaqondo lwaphulo-mthetho onyuka mihla le. Sathi ke ngokuzama uthetha norhulumente kwafika iyunithi yamapolisa. Yahlala iinyanga ezintandathu. Yayikhokelelwa nguKoloni Vinci. Yabamba izibhamu ezingaphezu ko-200. Kodwa kungumnqa akukho nomnye umuntu owatshutshiswayo ngobanjwa enesibhamu esingekho semthethweni. As a result, emveni kuba ngaba kumke amapolisa kuphinde kwabulawa abantu. Ngenxa yokunyuka kolwaphulo-mthetho kwindawo yaseBityi kwade kwakhiwa nesikhululo samapolisa. Ekuqaleni sasijongene nemizi ekumawaka-2, kodwa ilali iyakhula ngoku. Abahlali bathi isikhululo samapolisa asisasebenzi ngenxa yokungabikho kwezixhobo zokusebenza. Siqonda kakuhle into ebangela into yobana abantu balandawo yaseBityi babe banqongophele okanye banxakamile kungenxa yezazenzo zobugewu ziqhubekayo kulaa ndawo. Kodwa ke simele into yobana sincome into eyenziwe ngamapolisa kulaa ndawo ukudala umahluko kunento ebekuyiyo ngaphambili. Kusekhangelwa abarhanelwa ngokoyamene nesiganeko samvanje sodubulo. Amapolisa akwalindele iziphumo zovavanyo kwimipu eyathinjwayo ngokweyamene nolwaphulo-mthetho kule lali ukuze kuyiwe ezinkundleni nalamatyala. Kwiindaba ze-SABC ndingufundiswa Mhlekude eMatyenqina eMthatha.